Bener-bener dah ah. Kerja apa bang? Kerja. Tiap hari kerjaannya madang tidur, kagak lain terus berak. Kerja soalnya nyari duit. Apaan sih, Neng? Kamu bisanya marah-marah mulu. Kan gak enak kita ngerebut tetangga tuh. Gua mah bang, udah kagak malu sama tetangga. Lu inget ya, gua mah di dompet gua udah kagak ada duit seperak, kacang juga udah kagak ada. Udah sana lu mendingan kerja lu. Oh. Bener-bener lu ah. Aduh, mana orang punya rokok pisang ini gua. Gimana? Hei! Sini. Apa? Lu dari mana lo? Iya nih bang, habis ngelamar kerja. Oh, ngelamar kerja. Emang ngelamar kerja di mana lu? Di Alam Sutra bang, di kayak restoran-restoran gitu. Oh, di restoran? Iya. Oh, lu kenapa nggak lurus dikit? Di sono kan banyak pabrik di sono. Udah bang, tahu sendiri kan. Di sono juga lagi banyak pengurangan karyawan. Lagi corona kayak gini. Iya sih emang. Gua aja nganggur sekarang ini. No, lu ngelamar sono ki lu. Nenek gua sono. Apaan? Mau ngelamar kerjaan. Udah nih, gua asem banget mulut gua nih. Pokoknya nyaring gua rokok lah. Di rokok lah. Gak punya duit bang. Buset, bohong lu. Masa iya harus punya duit? Lu mau keperiksain sini? Ah, lu bohong baik lu. Gak ada. Nah, ini duit nih. Ah, lu. Jangan bang, itu duit saya segitu-segitunya. Bodo amat, gua mau rumah tahu. Wah, saya lumayan nih. Beli rokok dibungkus. Pokoknya gua rumah tahu nih duit, lu beliin rokok ya. Oke? Ora, ya ora. Ya. Nih, pegang. Tunggu sini tas lu. Pegang. Nah, tas kucing begini lu, mana bagaimana mau diterima lu ngelamar gawe tas kucing begini. Nih, di rokok. Pokoknya lu datang lagi kemari baru tas lu gua kasih. Nih, beliin gua rokok. Kono. Udah, Bang. Ya. Ntar gua kasihin baru tas lu. Nah. Kerja apa bang? Kerja. Tiap hari kerjaannya madang tidur, apalagi berak. Kerja soalnya nyari duit. Gua mah bang, gua kagak malu sama tetangga. Lu inget ya, di dompet gua udah kagak ada duit seperak, kacang juga udah kagak ada. Pak, Kecil pengen jajan nih, minta duit dong. Jangan jajan mulu, Kecil. Bapak lagi harus punya duit ini. Pokoknya Ucil nggak mau tahu, Pak. Saran Ucil goceng. Dasar Ucil. Anak sama emak, samanya. Nih. Makasih ya, Pak. Sial banget bang Bokir. Duit 20.000 gue jadi nombok goceng. Mana gue udah dipalak lagi. Het, ya. Lucu ini tas ini. Buset lu, lu apaan sih bang? Turun sopan-sopan ya lo. Gue beli rokok nombokin goceng. Lah, emang duitnya berapa lo? 25.000. Bisa bungkus? Iya. Lah, lu lagi lu nanya dulu. Orang gue pengennya setengah. Ya, udah nih, nih tas lu nih. Nah, udah ganti bang. Nah, orang. Gue lu. Gue lu. Lumayan. Waduh, terbocor pada kemarin. Habis rokok gua. Set, tekor gua begini mah. Tunggu dulu lah. Set, si Bokir buang apaan no? Wah, gua ambil lah. Ambil jangan ya. Ambil jangan ya. Udah dulu lah. Set, masih penuh isinya mah. Udah dibuang sama dia. Pulangin jangan ya. Pulangin jangan ya. Ah, pulangin deh lah. Kasihan si Bokir. Kir! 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 Mas, Bokir. Kir! Apaan sih? Set, baru juga merem dikit gua. Kagak, ini ngomong-ngomong lu ada yang merasa kehilangan nggak? Duh, apaan ya? HP lagi gua cas, sono nih dompet ada. Ora ada kayaknya kok dah. Ini rokok lu bukan nih? Tadi gua nemu tuh di situ. Lah iya nih rokok gua ini. Jadi begini kot. Padahal mah gua sengaja ngebuang rokok gua, ya kan? Lu tau dewek lah, lagi pandemi begini, pada orang gablek duit. Makanya gua takut bocah pada dateng kan, pada minta rokok, habis rokok gua udah punya duit lagi. Nih, gua mau gua balikin, gua mau kan baik. Ternyata lu baik juga kot ya orangnya. Gua sekarang dapet pelajaran, ternyata gua nggak boleh menilai orang dari luarnya, tapi harus dari hatinya. Iya kayak lu nih, tampangnya Rambo, ya kan? Tapi hati lu kayak Romeo gitu. Ini lah duit buat lu nih sebagai imbalannya nih. Ah, jangan, jangan. Ah udah pegang Jangan, baik. Kir, jangan. Kita mau sahabat, jangan. Kita mau sahabat, jangan. Ya elah, ini udah enggak, ini mah gua kasih imbalan dah buat lu, rezeki nih buat lu nih, udah ambil baik ya. Serius nih, Kir? Udah ambil baik, udah. Emang baik banget lu, Kir, sahabat gua. Oke, siap. Ya. Oke, siap, kawan. Mak. Makan, Mak, Ucil lapar. Apaan? Lapar, Ucil. Turunin, kopal banget tuh jadi anakku. Lapar. Diam sini. Ya. Pulang, madang pulang, langsung pergi lagi main lu. Mak, lambat sih, Mak. Ah. Sabar apa sabar? Itu, makan. Mak, apa nih, Mak? Aku makan nasi doang. Udah makan apa adanya, Bae. Masih mending gua kasih nasi lu daripada gua kasih dedek. Ketahuan lu tau sendiri, bapak lu kagak ngasih-ngasih gua duit. Ayamnya mana, Mak? Lari lu ayamnya, lu kejar dulu sono kalau pengen makan ayam, Mak. Pokoknya Ucil nggak mau makan, Mak. Ucil pengen nungguin bapak pulang aja. Kebanyakan gaya lu, makan begitu bae kagak mau lu. Mami, Mami. Ya, mau pulang nih. Lu pulang bawa duit kagak, Bang? Nih, lihat dah. Oh. Iya, Abang. Nah, gitu dong, Bang. Nah, lihat noh anak lu makan nasi pakai garam aja. Kagak mau gayanya, lihat apa? Iya, Mak. Kan ini pulang bawa duit. Berarti ntar malam kita ngedobrak-ngedongbreng nih. Ayo, Bang. Ayo. Dobrang-dobreng apaan ya? Ah, pasti mama pengen masukin makanan yang enak tuh. Makanan ayam. Ah, pas bener gue lagi lapar.